April arfernganni kommunimut qinersissuugut. Qinersinissaq pingaaruteqarpoq. Kommunimut qinersinissaq isumaqarpoq illit innuttaasutut toqqaannarnerpaamik sullinneqarnissannut kiffartuunneqarnissannullu sinaakkusiisussaammata. Demokraatini qineqqusaartitassagut assigiinngitsuupput, ilai nutaat, ilai misilittagartuut, taakkulu tamarmik maannakkut qineqqusaarutissai saqqummiutissavai. Isiginnaarluarisi. Avannaata Kommuniani tallimaalluta sassarpugut. Uummateqarfigivarput Avannaata Kommunia siuarsassallugu ukiuni sisamani tulliuttuni suleqataarusulluta. Siullertut isumaqarpunga ilisarnaatigiupput namminersortuuneq Avannaata Kommuniani inupparpassuit pisortani suliffeqanngillat. Aalisartorpassuaateqarpugut aamma namminersortut amerlasoorpassuit maani najugaqarput. Isumaqarpunga kommuni siuttuuffigisariaqaraa kommunini tamani pitsaanerpaaffigissallugu namminersortunik tapersersuineq. Ullumikkut illuatungaanut ingerlavoq. Namminersortut allaanngivipput tapersersornagit naallerarniarneqartartut. Taakku tusartakkat amerlavallaaqaat, mumisittariaqarparput. Aappaattut ilumoorsinnaanngilaq aalisartut amerlasuut aningaasarissaartut nammineq nunaqarfimminni illuliorsinnaanngittarnerat annertuallaaqaaq. Inoqutigiit amerlavallaartut illup ataatsip iluani najugaqartarput, naak aningaasarissaaraluarlutik, pissutigerpiarlugu pisortaninngaanniit tapiissutinik eqqarsarluni illuliorsinnaanerit annertuallaarmat. Uanga isumaqarpunga inuk kinaluunniit sulilluartoq aningaasarsiarissaartoq imminut pilersussalluni illuminillu nammineq pilersitsissalluni aqqut ajornannginnerusariaqartoq. Pingajuattut ilinniarluarsimasut angerlarusuttut Avannaata Kommunianut periarfissittariaqarpagut. Amerlavallaaqaat saaffiginnikkaluarlutik naammassisimallutik ilinniagartoorsuanngorsimallutik angerlarniarlutik qisuariarfigineqarneq ajortut. Mumisittariaqarparput taanna kommuni sunaluunniit siuariartorniartut atorfissaqartippai inuusuttut angerlarusuttut suliartorlutik. Taanna uagut aamma siuttuuffigisariaqarparput. Sisamaattullu eqqaarusutara tassaavoq aalisartorpassuit inuusuttut generationi nutaaq takkuttussaq taakkununnga ajornarpallaaqaaq aalisarnermut allagartamik pinnannissaq. Ila aalisartut utoqqaliartortillugit kingoraartissaat kinguaavi aamma ajornannginnerusumik appakaassinnaatittariaqarpagut. Tusartarpallaarparput aalisartut killisaaneq allallu sinerissap qanittuani, uagut taanna politikkerinngilarput, uagut politikkerivarput nappatigimmagu nunatta soorunalimi generationi nutaaq pitsaasumik aamma appakaannissaanut ajornannginnerusumillu periarfissittariaqarpagut. Aap, namminersornerullutik oqartussat suleqatigineqartussaapput, kisianni kommunitut isumaqarpunga tassani akisussaaffeqartugut aamma annertuumik. Tallimaalluta sassarpugut Demokraatininngaanniit, allarpassuarnik aamma qineqqusaaruteqarpugut, ullut tulliuttut saqqummiukkumaarpagut. Hej, Inga Jeremiassenimik ateqarpunga. Kommune Qeqertalimmi qinigassanngortippunga. Makkulu ilaatigut qineqqusaarutigaakka. Illoqarfinni nunaqarfinnilu amigaatigineqartut sannaviit aalisartunut piniartunullu tulluussakkat pilersissallugit qineqqusaarutigaakka, kiisalu kommunimi aaqqissuussaaneq iluatsiffippassuaqartoq, kisiannili aamma suli iluarsartarialinnik peqartoq suleqataaffigerusullugu sassarpunga. Aamma atuartut soraarnerminni ornittagaat amigaatigisarput fritidshjemmet qineqqusaarutigalugu sassarpunga. Taavalu pitsaaliuineq ataavartoq pisariaqartilluinnagarput, Kommune Qeqertalimmi suleqataaffigerusullugu sassarpunga. Minnerunngitsumillu atuarfeqarfinni alimasissumik atuartitsineq pilersitsivigerusullugu kommunimik tamakkiisumik taperserneqartoq ingerlanneqassasoq sorsuutigerusullugu sassarpunga. Neriuppunga aprilip arfernanni qinersilluarumaartusi. Qujanaq. Simia Heilmannimik ateqarpunga, Qeqertarsuarmiuuvunga 30-nillu ukioqarlunga. Demokraatit tunuliaqutaraluit Kommune Qeqertalimmi qinigassanngortippunga. Politikkikkut anguniakkakka pingaarnersiorlugit taalaarusuppakka. Siullertut, inuttut atukkat, inuit atugaat meeqqaninngaanniit utoqqarnut pitsaasumik suliniuteqaqataaffigerusuppakka. Aappaattut, qimmeqimuttut illersugaanerat illoqarfitsinnilu nunaqarfitsinni kommunitsinni atugaat. Namminersortut, namminersortuuneq pilerinarnerusoq. Piniartut, pinngortitaq minnerunngitsumillu pitsaaliuineq. Politikkikkut anguniakkakka ersarinnerusumik Facebookinni malinnaaffigisinnaavatit. Qilanaarpunga saqqummiisarnissannut. Aprilip arfernanni qinersilluarisi. Erni Olsenimik ateqarpunga. 48 ukioqarpunga, Sisimiormiuuvunga. Demokraatit tunuliaqutaraluit kommunimut sassarpunga. Pingaarnertut sulissutigerusullugu siullertut, talittarfeqarneq, puttasoqarneq. Tassami talittarfipput mikivallaalersimavoq. Aappaattut tuniniaavik, tunisassiorneq Qeqqata Kommuniani pitsaanerusariaqarpoq. Pingajuattut inissiat sanaartorneri annertunerusariaqarput. Sisimiuni inissaaleqineq annertuvoq. Sisamaattut suliffeqarfinnik ineriartortitsineq aamma peqataaffigerusullugu sassarpunga. Aprilip arfernanni qinersilluarisi. Kommunimut qinersuarnissaani aprilip ulluisa arfernganni pisussami uagut Demokraatit sinnerlugit Kommuneqarfik Sermersuumut qinigassanngortippugut. Uanga ateqarpunga Poul. Uanga Henrik. Uanga Justusi. Nadia. Kustallu. Ukiuni sisamani 2017-minngaanniit 21-mut suleqatigisimanerput Kommuneqarfik Sermersuumi assut tulluusimaarutigaarput aammalu angusimasamut tulluusimaarutigalutigu. Kisianni suliassaqarpusi suli siumut, taamaattumik aamma sassarpugut. Qilanaarpugut qinersuarnissaanut, Ittoqqortoormiunniikkusi, Tasiilami, Paamiuni, Nuummiluunniit imaluunniit nunaqarfinni sullinnissassinnik qilanaaruteqarluta taamatut sassarpugut. Ullormi tassani qinersilluarisi. Kommuneqarfik Sermersuumut qinersisoqalerpat Demokraatiniit ilaatigut pingaartipparput avatangiiserput pinngortitarlu taassumalu illersorneqarnerulernissaa. Politikkeqalernissaq erseqqaarnerusumik ukkataarusupparput. Neriuppugut aamma ilinnut taanna pingaartuussasoq illersornissaa nutaaliornissarput aammalu ineriartornissaq pisariaqartikkatsigu. Suliffeqarfiit tassaapput inuiaqatigiit assakaasuini ingerlatsisut. Sulisartuuneq inummut ataasiakkaanut inuiaqatigiinnullu peqqinnartuuvoq. Taamaammat kommuneqarfitsinni periarfissat namminersortunngornermi suliffinni aallartisaasussanut oqinnerusariaqarput ajornannginnerullutillu. Udvikling, ikke afvikling. Vi kræver alle udvikling, alternativ er afvikling. Så simpelt er det. Udvikling kommer ikke af sig selv. Det kræver, at vi træffer retfærdige, rettidige og kloge beslutninger, og vi opfører os professionelt. Lever vi ikke op til disse simple krav, så udebliver investorerne, og vi vinder med afvikling. Så simpelt er det. Jeg ønsker udvikling, bæredygtig udvikling. Kommuneqarfik Sermersuumi Demokraatininngaanniit meeqqat inuusuttullu sullittuarnissaat pingaarteqarput. Timikkut tarnikkullu peqqissumik peroriartortissagutsigu susassaqartut tamarluinnarmik suleqatigilluartariaqarput. Taamaattumillu Nuummi, Ittoqqortoormiuni, Tasiilami Paamiunilu atorluagassatsinnik aammalu ineriartortitsinermik toqqammaviliusussamik børnepolitikki, tassa meeqqanik politikki pilersissavarput. Boligen, familiens fundament. En bolig er ikke bare et tag og fire vægge. En bolig skal være familiens trygge og sunde rammer for en positiv udvikling. Derfor er investering i bolig også investering i mennesker og sundhed. Så mange som muligt skal give muligheden for selv at skabe det hjem. For de øvrige skal vi folkevalgte skabe disse rammer. Jeg ønsker trygge, sunde og bæredygtige boliger. Peqqinnerulerneq, inunnik isumaginnittulaaneq, utoqqarnillu sullissineq. Taakkuupput aamma pingaarutillit Kommuneqarfik Sermersuumi ukiuni tullinnguuttuni sisamani malersugassat aammali korfartorneqartussat. Ilaatigut anguniagaq timimik aalatitsinerunnissaq eqqumaffigivarput aammalu peqataaffigerusullutigu. Ilisimavarput aamma utoqqaat sivisunerusumik inuulerulertartut taakkulu ikorfartorneqarnerussappata suliniutit aallartittariaqartut ilisimavarput aammalu peqataaffigerusullutigu. Jeg går ind for dyrevelfærd. Jeg som demokrat er stolt over, at vi har vedtaget en lovgivning, som muliggør, at lejerne i Sarits-boliger kan have kæledyr. Jeg er også stolt over at have vedtaget, at vi skal have en dyrekirkegård her i Nuuk. Og også stolt over, at vi også skal have vedtaget, at der kommer indhegnet dyrepark her i Nuuk, så vores hunde kan løbe frit rundt og sammen med deres ejere nyde livet her i Nuuk. Kommunikkaarlugit qineqqusaartussavut takoqqammerpasik. Qineqqusaartussavut ajukkunnanngitsut piareersimasut akisussaaffimmi tiguseqataanissaminnut inuiaqatigiit pillugit. Demokraatit akisussaaffimmi tiguseqataanissatsinnut tunuarsimaarnikuunngisaannarpugut aamma taanna ingerlateqqissavarput. April arfernganni Demokraatit qinerukkit qinissuat akisussaassusilimmik suleqataarusuttut illit ulluinnarni atukkatit pitsaanerulersikkumallugit. April arfernganni qinersilluarisi.